Иахьа иҳамоуп Наҭела Џьичаева лгәалашәара амш. Наҭела Џьичаева дырҵаҩын, лара англыз бызшәеи аԥсуа бызшәеи длырҵон, аха зегьы раԥхьа иргылан, Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аҿы аус луан, акыр шықәса адиректор инапынҵақәа налыгӡон, аха дара амузеи аусзуҩцәа ишсарҳәаз ала, ражәа иалаҵаны исарҳәахьеит, Наҭела иҟалҵоз ауп иҳамоу ҳәа, избанзар, убысҟан ианаамҭаз дақәшәан ишьақәлыргылазар акәхап, иахьагьы нас дара арҭ амузеи аусзуҩцәа урҭ еиҷаҳаны еихарҳауеит, аха лара лышьҭра бзианы иаанлыжьит. Иахьа ҳара иааҳаԥхьеит лара лҩызцәа, лықәлацәа, зегь раԥхьа иргылан аус лыцызуаз, бзиа дызбоз, Наҭела ԥшӡа ҳәа лазҳәаз, Заира Кәакәасқьырԥҳа, Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аусзуҩ еиҳабы, Маиа Кәыҵниаԥҳа, уигьы хранитель рҳәоит, аха ҳара афондқәа реиҳабы ҳәа аԥсшәахь еиҭаҳгоит. Убас лҩыза лықәла бзиа дызбоз, илыуаз, Нана Камкиаԥҳа иахьа ҳастудиаҿы ыҟоуп, аха зегьы раԥхьаӡа иргылан, шәазыӡырҩыр сҭахуп лҩыза лықәла убригьы Гиви Аҳашба, амузеи, аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩ Гиви Аҳашба, Бырзентәылантәи, Грециантәи лара лзыҳәан иааицҳаз ажәабжь. Наҭела Реваз-иԥҳа Џьычоева даара дуаҩы ԥшӡан, ҿырԥшыралагьы гәаҭалагьы. Дырмит Гәлиа имузеи анеиҿыркаауаз, Гиви Агрбеи, Таџь Гыцбеи, урҭ ирывагылақәаз дреиуан лара. Нас уи анаҩстәи амузеи анеиҿыркаа, лара афондқәа дреиҳабын, амузеи злашьақәгылоу уи алоуп, лара лнапкымҭа цқьан, илдыруан ибзианы атәы, даԥхьаны, иҵаны, гәык ала дазнеины, ус еиԥш иҟаз лакәын лара. Зегьы рзыҳәан, сара дсыздырам аԥсуа интеллигентк, Аԥсны, мамзаргьы анҭыҵ иҟаз Наҭела Џьычеиԥҳа дыззымдыруаз. Зегьы дырдыруан. Лара лаб ишьҭра ара иҟаӡамызт, лаб Қарҭ дынхон, луацәа, лҭынхацәа Уаԥстәыла иҟан зегьы. Ара Аԥсны иҟаз, лара илзааигәаз абри ажәытә ҳаблаҿы дыҟан уаҟа лаб шьҭра иоуаз, уи дыздыруан сара, абри аиҿкаарақәа аныҟаз аидгылараан акины дара абырҭ, ауаԥсқәа еидызкылаз лара лоуп. Уи дара егьырацәаҩымызт, аха аԥсуаа ирҳәо ҟарҵогьы ус лара днеины драцәажәо, саргьы слыцны, иҵегьы аҷкәынцәа ҳацны, дара ауаԥсаа рҿы ҳамҩахыҵны, егьин уи аганахьгьы даара дманшәалан. Нас лара ланшьцәа ӡәыбжьаа ракәын. Арҭ ауаа ԥшӡақәа дырхылҵит лара. Лан лаҳәшьа аӡәы Шьоуаа дирыман, егьи Латариаа, лан Шьоуаа амҩа ахықәаҿыҵәҟьа дынхон. Даара, даара уаа бзиақәан, уаа ԥшӡақәан. Лан ус ибзианы ҳлыдылкылон, рыҩны ҳаннеилакгьы гәакала даҳзыҟан. Лан лаҳәшьаԥа иакәын абри обком аҿы аҟәша деиҳабны дыҟан, Иури Спиридон-иԥа Латариа. Нас ари Аҟәатәи аиробаӷәазаҿы еиҳабыс аус иуан уамаамҭа, нас Чехословакиа дыршьҭит, уи СССР ала дцеит уахь. Ари даара аиашьара, лара аиашьа гәакьа длыман, дыԥҳа заҵәын. Араҟа уаҩ длымамызт, уи уахь лаб иганахь иҟоуп, ҳәарада, иҟан. Нас абри аиашьа гәакьа еиԥш длывагылан дахьцаз, дахьааз, ларгьы, лыуа, лҭахы, лҩызцәа зегьы еиԥшны ирбон, зегьы рзы аӡәы ишьапы кыдҟьаргьы лгәы лыхьуан, даара уаҩы ихаҵгылара бзиа лбон. Ара Аҟәа дыззымдыруаз, ҳара ҳабжьараҿы Наҭела дыззымдыруаз дарбаныз, зегь рыла дманшәалан. Даара исҭахыз уаҩын, ҳара ҭаацәала ҳаибабон, зегь рыла дманшәаланы дҳаман, лгәалашәара мырӡааит, ауаҩ бзиа, ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы ламыс. Заира, бхаҵкы, ҳара ҳабзыӡырҩыр ҳҭахуп, избанзар бара имҩаԥысуа зегьы-зегьы бгәаҟны инааганы, базхәыцны, абри зегь реиҳа ииашоу ажәа зҳәо абри иоуп азыҳәан, Наҭела, аԥҳәыс ԥшӡа, ҩыза бзиа, зегь раԥхьа иргыланы апатриот лзыҳәан бара была ҳалагар сҭахуп. Иҭабуп, Инна, бхаҵкы баргьы. Даараӡа иаҳцәыуадаҩуп, ҳәарада, лыҟамзаара. данҳгәаламшәо аамҭа ыҟаӡам. Убри убас иҟаз уаҩын, оумашәа аӡәы деиԥшӡамкәа, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аусура ҳанаа нахысгьы иаҵасшьырц исҭаху, зусура бзиаӡаны издыруаз, зыҟазшьа бзиаз, ауаҩы изааигәаз, иахӡыӡаауаз, зегь раԥхьа иргыланы, нас, амузеи ус дыҟазароуп. Дызҿу аус бзиаӡаны илдыруаны дагьахӡыӡаауазароуп, изакәызаалакгьы акы. Амузеи аӡбахә ануҳәо, ну, лыԥсҭазаара абжеиҳара зегьы ахьылхылгаз амузеи аҿоуп. Иааҟалозаалак, хҭысзаалак, асасцәа ижәдыруеит шәара, аҭоурых аҟынтә ирацәаӡаны иаҭаауан Дырмит Гәлиа имузеи еиуеиԥшым. Убарҭ зегьы рыҟазшьагьы маҷк акәымзаргьы, рыҟазшьа гәаҭаны, ирҭахыз зегьы рызнаганы, уигьы ирԥшӡатәын, уигьы иҳәатәын. Ҭабуп, еилыскааит. Маиа бхаҵкы, лара лнапынҵақәа иахьа бара боуп иназыгӡо, афондқәа бара бырхагылоуп. Лара сынтәа 80 шықәса лхыҵуан дҳалагылазҭгьы, насгьы лара аҵыхәтәан амшқәа рзыҳәаноуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡгьы анылхырҵаз. Лара даараӡа илылшаз рацәоуп, аха Аԥсны аԥсуаа ҳара ҳҿы убас иҟоуп, уара ушьҭахь ҭынхак уакы дангылам, убасҟан урхашҭуашәа иҟоуп, аха шәара дышәхамышҭӡакәа, жәылара лыхьӡала ахәылԥаз еиҿышәкаауеит, есымша дышәгәалашәоуп. Бара лусураҟны дышԥаҟаз лара? Ерван-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, Наҭела лыӡбахә даара иаҳцәыуадаҩуп аҳәара, иашаз. Дыҩыза бзиан. Уи лара астатусла дҳаиҳабын, аха ҳара ҳаизыҟазаашьаҿы уи ҳазгәаҭаӡомызт. Наҭела Реваз-иԥҳа акәым, Натка ҳәа лаҳҳәон. Наҭела иахьа шьҭа аҭоурыхтә хаҿхахьеит, избанзар ари амузеи аиҿкаара анышьақәгылоз инаркны дызлагылаз аус зегьы уи иахьа ҭоурыхуп азы, маҷк аҭоурых зеиԥшраз. Ари лара даннанага, данрыдыркыла аусура, Гиви Агрба, урҭгьы иахьа рыхьӡ сҳәар зысҭаху хәыҷык иаҳгәалаҳаршәар сҭахуп, Гиви Камыгә-иԥа Агрба, уигьы апрель 4 азы имшира ыҟан. Тарас Шьаабан-иԥа Гыцба, Еҭери Константин-иԥҳа Коӷониа-иԥҳа, Инна Ҳашԥҳа, Лиолиа Тәанԥҳа, уажәы ааигәа иҳацәцаз аԥсҭазаара иалҵыз Бела Мацхарашвили-ԥҳа. Абарҭ зегьы амузеи аҿы иҟамызҭгьы, иахьагьы ҳауӡомызт. Убырҭ ирыбзоуроуп иахьа, нас ҳацәгьа-ҳабзиа ҳхәышҭаараны, ҳамузеины ҳаҟазар, иаҳа ҳаҩны ԥхоумшьо ицәыругозар, изыбзоуроу раԥхьа игылоу Наҭела иналлыркны зыӡбахә шәасҳәаз роуп. Лара лышьҭахь имариаӡам аусура. Уи нас амузеи анаадыртәоз, ишдыру еиԥш, усҟан асовет ҳәынҭқарра ианамчыз аӷьараҳәа ианыҟаз акәын, амузеи аусзуҩцәагьы ирыман алшара аҳәаанырцә цара, Ленинградума, Москвоума, наукатә усзуҩцәа даара амузеиқәа рбеит, акурсқәа ирхысит. Лара Наҭела длыцхраауан, Дарӷьажәҩан длывагылан, Ленинградынтә афондқәа реиҳабы Баллак ҳәа даауан. Илҵаз рацәоуп, лара илҵаз ала ҳара иахьа ҳаҟоуп. Лара иаҳлырбаз ала, уи алитературатә музеи аҿы ус имариаӡам, уа афондқәа рҿы аихшара, аҭагалара, аматериал аизгара, зегьы иахьа ҳаҟазар, аӷьараҳәа ҳацәгьаӡам, уи иашоуп, ашьақәыргыларатә усқәак иҳагу ыҟоуп, аха уигьы ҟарҵап ҳәа ҳгәыӷуеит, иахьа ҳаҟазар, ҳашә аартызар изыбзоуроу лара лџьабаауп. Иҭабуп, Маиа бхаҵкы, Нана Камкиаԥҳа илҩызадаз ҳәа санҵаа, Нана Камкиаԥҳа ҳәа сарҳәеит. Шәеиуацәоума, аус еицыжәуама? Ҳагьеиуацәоуп, ҳагьеиҩызцәан. Лара илҿысҵаауаз даара ирацәан, маҷк слеиҵбын. Аԥсҭазаараҿы умҩақәызҵо ҳәа ӡәыр дыҟазар са сзыҳәаны, лара лакәын, лара леиԥш Гиви Хашбагьы кыр ҳаицын. Наҭела лҩызцәа зегьы нас ишылызныҟәоз, ишылзыҟаз, дшырзыҟаз, уи зегьы идыруа усуп. Лара абри хаҭала исгәалашәоит зны, ҳаибалырдырын, кыр шықәса ҳаиқәшәалон лҿы данаауаз, Питертәи Марина Николаевна Питаи ҳәа дыҟан, Пушкин имузеи дадиректорын. Лхаҵа Жәа-музеик дреиҳабын. Да. Жәа-музеик. Пушкин имузеи, да. даараӡа лҟазшьа, уажәы урысшәала, детка, всё у тебя получится. Абри илдыруан лара, Ҳаральд Петрович лхаҵа, лара Наҭела пату лықәҵан дӡырган, аха игәаҳҭаз, иареи сареи хаз еиҳа ҳаицәажәон, лара абри амузеи далацәажәон, абри, ишԥасҳәари, ла лзыҳәан иԥҳа лоуп Дырмит Гәлиа аҩбатәи ҳәа уҳәар, даара илнаалоит ҳәа са сажәа акәӡам, лҩызцәа аҷкәынцәа кырӡа ирҳәогьы саҳахьан. Дыстерилын цәгьала. Абри хыхь ухәнаны абри афонд ахьыҟаз, ишуҭаху унеиааиуа уи лҭахӡамызт, иубар ҟалаӡомызт. Наҭела знык исырбеи сбыҳәоит сҳәон. Иқәылҵаз зегь ҷабӡа, ҷыгәӡа иҟазар акәын, илыҩуа уи ҳәашьа амаӡам, лҩызцәа раасҭа сара исҳәо иарбану, ҳарҭ ҳаиҩызцәан, сгәы сыхьуеит, кырӡа илықәнагаӡамкәа дымҩасит. Лара, ҳәарада, амузеи, нас ишәҳәо саҳауеит, амузеи аҿы аус шылуаз ҳәа, убасгьы лара ҳдиаспора аҟынтә ицоз, иаауаз, Аԥсны лахьынҵа, убарҭ зегьы-зегьы еицыз зегьы лара дрыцын, ишеилыскаауаз ала, лара лажәагьы иазыӡырҩуан, лажәа бзиан, лыхшыҩ бзиан, Аԥсны ахьчара азыҳәан уа дыбзианы, Гәлиа имузеи, нас уаҟа лыцназгоз дыҟаӡамызт, абас иҟаз ԥҳәысын лара. Аха, нас, шәара ишәгәалашәозар хҭыск, лара дызлахәыз, илҳәаз, лара ашколқәа, аԥшьбатәи ашкол аҿы аус луан рҳәеит, алицеи аҿы сара исгәалашәоит, уа зныкгьы дҭысххьан, зехьынџьара дахьӡон, ишаҟаз сыздырам. Убри амца цәгьала деиқәҷабын. Лара абри лыԥшра ишыбҳәаз еиԥш, Инна лыԥшра иақәнагоз ахшыҩгьы адыррагьы лыман. Зегь рыла ихарҭәаан дыҟан лара, даара дыԥҳәыс ҟәыӷан, дыԥҳәыс ԥшӡан, аха Анцәа абри насыԥс, абри амузеи аусура лаҭәеишьеит, ахатәы насыԥ. Ҳара зегь лара лҭаацәа реиԥш акәын ҳа ҳахь дшыҟаз. Ари аусура аныбҳәа, нас аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа цәгьан, уа блокада ҟалеит, уа амлакра, лан лықәрахь инеихьаз лан ичмазаҩыз лнапаҿы дыҟан азыҳәан, еиԥшым аамҭақәа рзы алицеи, аԥхьа далагеит алицеи-интернат, амузеи аус еицылуан. Алицеи-интернат аҿы ахәыҷқәа, нас, зҭаацәа ҭахаз зегьы ахшара уа иҟамзи, абарҭ убриаҟара рыцҳалшьон. Аҩны илымазар акы, шәырума, хаамыхааума, иаалымԥыхьашәоз амузеи ахь ахәыҷқәа ирзылгон. Нас џьара хәылԥазқәак анаалаз, акостиумқәа рзылҵыхыр лҭаххон лара, нас карнавал хәыҷқәак еиҿылкаауан атәым бызшәала. Нас ба аҭахымзи, ба абаҟаз, уигьы амузеи аҿы ак ҳамоума, Зулиа ҩнак лымоума, сара исымоума, абас зегьы-зегьы еизганы илыманы алицеи ахь дхалон. Алицеи аҟынтәи лара аԥшьбатәи ашкол ахь диасуеит аусура, уа иаҳа амузеи азааигәан азыҳәан. Иацсҵар исҭаху, ҳхәыҷқәа зегьы, нас, акультура аусзуҩцәа зегьы ус ирынасыԥны иҟоуп, рхәыҷқәа зны-зынла аусурахь иннарго ҟалалоит азыҳәан. Убра инымаауаз инҳамамз ашкол аҟынтә иааҳгар акәын, нас даҽа џьоукы ирыҭаны етапла аҩныҟа иаҳшьҭыр акәын. Изхысҳәаауа, убарҭ шыхәыҷқәаз убра иҵәыуаргьы, урысшәала исҳәоит, мы хотим к Нателле домой рҳәон, домой акәу џьыршьоит, убра лыҩны акәыз џьыршьон иахьыхәлаанӡа, убас дыҟан. Нас ианыҩадасгьы, зегь дароуп, дара лнапы рыгӡамызт, дҳацхраауан аусураҿы, аиқәыршәароума, нас иаҳа лара аиҳабыра рышҟа иаҳа дцон, иаҳа хьаас илоуан, ну, ҭыԥк аныҟа, ҭыԥкгьы акәым, маншәаларак анлоулакгьы, абарҭ ахәыҷқәа рыӡбахә анылымҳәоз ыҟаӡамызт, апатреҭқәа рацәаӡаны иҳамоуп, лшьамхы иқәтәоуп, илыватәоуп, даргьы, ну, анык леиԥш убас илзыҟан, даара ргәы былуан лзыҳәангьы, ларгьы убас дыҟан. Убарҭ еилымхӡакәа, ҳазынтәгьы аҭаҳцәа змаз зегьы рхәыҷқәа убра иааӡеит сҳәар ҟалоит амузеи аҿы. бзиа. Саргьы сгәалашәоит, уи агәра згоит, избан акәзар, алицеи аҿы зны дсыҳәеит, бхалан исызҭых ахәыҷқәа ҳәа, ахәыҷқәа англыз бызшәала идлырҵан, лакәума акы, илакәуп, лакәуп. Сара маҷк сгәамҵуан, избан акәзар, зегьы ажәабжь аҿы иузышьҭӡом, ани ирҭырхыз зегьы. Лара илҭахын аӡәы-аӡәла рызегьы, акгьы бжьамыжьӡакәа, ус акәӡам, Наҭела, сҳәеит, аха аӡә дыбжьахар ҳәа дшәон. Аибашьраан шәара шәеицызма? Ласаамҭагьы аибашьраан ианалагаз аҽны аԥхьан, исҳәан еиԥш, лареи сареи ҳаамҭа ҳхы-ҳгәы ҳҩыџьагьы ҳаицдәылҵын ҳашнеиуаз, абри Аҭынчра апроспект угылаҿынӡа ҳаннеи, шеилашырахаз ҳбеит, руаӡәы рыбжьы ҳаҳаит, аибашьра иалагеит, закәи абарҭ ирҳәо ҳәа. Уамашәагьы ҳбеит, егьит, аха нас саахьаҳәны, ауҳәа шьҭыбжьқәак саҳаит, иҟои ҳәа санаахьаҳә, сыԥшызар, атанкқәа ҩба, иабацоз ани, иалздырааз иахьцоз, иахьцоз сыздырӡомызт, слазҵааит Кәыдани, наверное, говорит, на Гумисту, говорит, там, наверное, перекрыть хотят, лҳәан, ус лҳәеит. Нас Аиааира апроспект ҳанныла, убысҟан иаҳбеит магазинқәа роуми уа иҟаз еиҳараӡак, убарҭ зегьы хыма-ԥсыма идәылыргон, аҳәсақәа еибарҳәогьы, абас, нас баала, лҳәеит, ара баша ҳгылоуп, амузеи аҿы ҳцап. Аиеи, сҳәеит. Мап сҳәозма, ҳаицны ҳаннеи, иҟалазгьы абас ауп, ну, урҭгьы уамашәа ирбеит, егьит, аха зегь раԥхьаӡа иҟалҵаз, иҵәахтәыз аматериалқәа зегьы лҵәахит. Усҟан лара хыхь дымхалаӡацызт цқьа, лфонд абжа, аматериалқәа зегьы абжа еиҳараӡаҟа иҟан, убарҭ зегь хыхь ихагыланы иҟалҵеит. Аҭыԥ аҿы илҵәахит, нас, идмырҳәырц. Да, аиеи. Идмырҳәырц азыҳәан. Аха еиқәхеит дара зегьы ус. Еиқәхеит, аиеи, афонд аиҳараӡак еиқәхеит, абри ицәыргақәҵаны иҟазар акәын. Умышьҭагьы бзиан. Ааи, ааи, ицәыргақәҵаны, уахь инеиуазар, ирҭахызар, уахь аҭалара рҽазыркҵәҟьар, уи шәыкгьы ԥырҽран, егьин, аха дара зышьҭаз амузеи акәша-мыкәша инхоз ауаа роуп, аҷкәынцәа роуп уи ҟазҵоз. Избан акәзар, амузеи аҩныҵҟа ианыҩнала, абарҭ ауарҳалқәак кнаҳан аҩқәа ирфахьаз егьыхьыз, аха ҳара пату қәҵаны иныҟәаҳгоз, убарҭ ҩбаҟа ргеит, телевизорқәак ргеит, егьит, иргақәаз ԥыҭ-чыҭқәак ыҟоуп, аҭаҭын ахара бзиа ибон, убарҭ апортсигарқәа ҳәа зырҳәо, убарҭгьы ирацәаӡаны ҳамҭас иман, аџьаз, арӡны иалхыз амаҭәахәқәа, убарҭ ицәыргақәҵаны иҟазоуп, аха афонд ахь имыҩналаӡеит дара. Афонд ахь изымыҩналаӡеит. Ааи, ақьаадқәа еиқәхеит, иара уа ицәыргақәҵаны иҟаз абиблиотекагьы иаламкьысӡеит. Уи хьаас. Дааиуан, дцон. Аиеи, лара? Татиана Дырмит-иԥҳагьы дааиуан, дцон. Да, уигьы уи ауп еиҳараӡак сара избо, лара аибашьра ианалага нахыс, ашықәс дуӡӡа Мацхарашвили Белагьы ларгьы еидтәалан абни ирыхьчо џьыршьон, аха нас ирыхьчо. Ааи, Татиана Дырмит-иԥҳа. Вот, лара Нателлагьы сентиабргьы цеит, октиабр абжанӡа дыҟан. Октиабр абжанӡа дыҟан, нас даҽазны шәмааин ҳәа убра агәылара џьоукы ирарҳәеит дара ақырҭцәа. Даҽазны даара атәы иҟашәымҵан акәымзар, даҽазны данааи дыршьыргьы алшоит ҳәа убас агәылацәа ирарҳәеит. Нас хәыҷык аҩны лҽаанылкылеит. Аха ашәқәа ишахәҭоу еиԥш иаркны, убас. Заира Иван-иԥҳа, иаҳа ибзианы ибгәалашәоит, шәанааи, аиааира аныҟала ашьҭахь Аҟәа шәаналала амузеи аҭагылазаашьа зеиԥшраз, уи анеиҭарҳәо? Ишԥашәԥылеи ҳаҩны усҟан шәанааиз? Зегь раԥхьагьы Нателла лоуп игьежьыз ҳәа соуп. Нателла лоуп. Анцәа иҟнытәи иԥырымҽит акгьы, иԥырымжәеит ашәҟәқәа. Уи ирҭахӡамызт, еиҭасҳәахоит, телевизорқәаки уарҳалқәаки убарҭ ракәын изышьҭаз. Аха аԥенџьырқәа, Ақәа кылсит, ибааны иҟоу кны иҟан. Абри зегьы аџьырқьра, абас иуҳәар ауазар, аџьырқьра далагеит. Арҭ зегьы, нас, усҟан сара уа ус зуамызт, аха аӡӷабцәа ишеиҭарҳәо ала, зегьы, нас, аӡә Гәдоуҭа дыҟан, аӡә Гагра, арҭ зегьы иааигәаны иҩаанӡа лара раԥхьа данааи, лгәы иазымуит, абни ашҭа аӡәӡәара далагеит, аҩны арцырцырра далагеит, уа ақәа кылсит, ана ахыбра, ахысбыжь, ахысрақәа иҟаз снариадқәа икаҳауаз, ахыб уашәшәырахеит, аӡы кылсуа иалагеит. Абри зегь лара даҿын лхала убысҟантәи аамҭазы. Нас илахьӡақәеит хымԥада. Ааи, ҳәарада, ҳәарада, уи лылабзароуп, аха аахақәа аманы, иара анцәа иҟнытә, аснариад зырҳәо маахаӡеит ус ӷәӷәала, аха абри азганк, акабинет азганк ԥҽны иҟан, ашықәс дуӡӡа абри ақәа илеиуаз, ақәасабаа илеиуаз зегьы убра. Аха шәахәаԥш, абни апаркет ықәын, егьықәуп уажәы, ацыра мыхьит. Ацыра мыхьит, абни мбааит, абни ашәҟәқәа мбааӡаӡеит. Ахыб, ақәа ахынтә илеиуаз аекспонатқәа рыбжьара иҟалеит убас, ашәҟәқәагьы мырбааӡаӡеит, иара аполгьы акымзарак амыхьӡакәа еиқәханы. Лара уажәы иахьа цәала-жьыла дышҳацымгьы, лыԥсы есымша иҳацуп, уи ҳара иаҳбарҭоуп, иҳаҳарҭоуп, избан, амузеи аҿы џьара хынҭа-ҩынҭарак ҟалараны иҟазар, убра цәыӡқәак ҳауан, даара ҳшьара ҳақәнарҟьеит, убри аамҭазы, убри ҳара даже еилаҳкаанӡа абри ацәыӡқәак шҳауаз, лара аԥхыӡ дызбеит. Аԥхыӡ убыс дааҩнашылеит, аҩны дгәамҵуа, лыԥшра цәгьаны, акы лгәамԥхо дааҩнашылан, аӡәгьы аԥсшәагь ҳалымҳәакәа, абри ҳахьтәало зегьы ҳанеизалак ашьжьымҭан 20 минуҭ акаҳуа ахьеицаҳжәуа ауада ҳкухня дааҩнашылан, банкак афатә ҭаны инаҳзықәлыргылан, ашырҳәа дәылҟьан дцеит. Шәҿыха ҳәа ҳалҳәеит. Шәмыцәҳәымлеит. Лара арԥарцәагьы рацәаны илышьҭазар акәхарын ари аҩыза аҭыԥҳа, шәара ишәгәалашәозеи шәеицныҟәарақәа? Арԥарцәагьы лышьҭан, пату лықәызҵоз даара ирацәаҩын, аха уи лара дазымхәыцуазшәа ҽакала. Ҽакала, да. Лхы иҭаз хазын, дызҿыз, абри, ишԥасҳәари? Ишьҭылхуаз рацәан. Ишьҭылхуаз рацәан, еидылкылозгьы ҳрацәаҩын. Иашаны. Абри Нхыҵынтәи, егьи, Ҭырқәтәылантәи ианаауаз, иаауаз рызегьы усҟан иҳашьҭаԥшуан, абри март 4 ҳаицаԥылон, гәыԥ Фениа Валиа Лгобиа ахадара зуны, абна ҳазегь ҳаизар аӡәы ҳаибар ҳәа ҳамшәози, абни ақәнага аҿы, ишԥасҳәари, даара ирманшәаланы ахымҩаԥгашьа ԥылҵон. Нас усҟан иалахәыз зегьы уи алацәажәара зегьы рацәоуп, аха лара агәҭылс еиԥш, зехьынџьара дыгәҭылсан, уажәы ауаҩы даныҟам даара ирԥшӡаны уцәажәар уҭаххоит, урҭқәагьы ус акәӡам ишыҟаз. Лара лтәы хазын, ауа дуазар акәын, аҩыза дҩызар акәын, дызҿыз аус аҿы уаалҿыԥшратәы, абри аамҭала зны англыз бызшәа сазыҟалҵон, нас арҭ каҳуакгьы ржәын, индәылҵрын, иааҩналарын, дысзымдырӡозшәа лҽааҟаҵаны, абни адҵа исылҭаз ааҟасымҵакәа, даасԥырҵрын дааӡырҩит. Илҳәаз ҳәан. Лара амилаҭ хақәиҭтәратә ҵысра аныҟазгьы агәҭа далагылан, уи усҟан ус имариаӡамызт, уи усҟан КГБ мыжда зегьы рышьклаԥшуан. Аха дшәаӡомызт лара, абри арԥарцәа, ахацәа иӷьеҩқәа иаҟаз рыгәҭа дгылан лара, абри афилармониаҿы атәы акциақәа анымҩаԥыргоз, убра лаҩынтрақәак ҟалеит, ажәлар ирарҳәо рзымдыруа ԥштәыс ирықәшәеит, лара ахьышәҭҳәа афонқәа рҿы даакылсын, дымшәаӡакәан, Ворошилов, Дырмит Гәлиа ииҩхьаз асалам шәҟәқәа Ворошилов иахь, уахь, абри иԥсҭазаара, уи дызҿыз, дызныз амҩа ақәԥара иазкымзи иаргьы, Дырмит имҩагьы ус икаххаа илашаӡа иауҟахыз, абарҭ исалам шәҟәқәа аашьҭыхны илыман дцан, Владимир Константин-иԥа Занҭариа илҭан, уа иаԥхьон, убригьы нас ихьаларԥшит аҭоурых ахь, есымша аилыхара шыҟаз длырбеит, идлырҳаит. Илхәыцыз еиҿылкааит, аиеи. Уаагьы дрыхәеит Дырмит Есыф-иԥа уи. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа гәамбзиара лыман, аха зегь акоуп, убри даԥырымҵӡакәа убри амузеи аҿы даҟан, избон сара. Иуҳәар ауоит, аҵыхәтәанынӡа. Ҩымчыбжьҟа дзымнеизар ҟалап аусура, лгәамбзиара хҟьан акәымзар, ахаангьы исыхьуеитгьы лымҳәеит, ак сҭахупгьы лымҳәеит. Ашьшьыҳәа дымқьӡакәа илхылгон абри ачымазара, имариамыз ачымазара. Иҟаҳҵо гәалҭон, зегь дыруп. Дышәхылаԥшуан. Еиҳәшьеиҳабык леиԥш. Леиԥш, убасҵәҟьа даҳхылаԥшуан. Илхатәызшәақәоуп. Лара лтәы акәызшәа, уи амузеи аусзуҩцәагьы ус Ахәыҷқәагьы ус изырыԥхьаӡоз уи ауп, ларгьы ус илыԥхьаӡон. Амузеи аусзуҩцәагьы Иара ҳаргьы шьҭа ҳақәрахь ҳааихьеит, егьихьеит, аха ҩныс иаҳԥхьаӡоит. Ҳаҩны аҵкьыс иара бзиа иаҳбоит. Изхысҳәаауа, илылшаӡомызт, лшьапы лахьон рыцҳа, аха зегь дароуп, даауан, игәалҭон, иҟаҳҵо лбон, лгәы иахәозар илҳәон, иамыхәозаргьы лҳәон. Ус лара лыҟазшьа дымчызу, дӷьеҩзоу сыздыруам, аха илҳәаз ҳәан. Илҳәаз ҳәан, леишәагьы хәыҷык ианааларыцәгьоз ыҟан егьин, аха уи аусура иазкыз азҵаарақәа ракәын акәымзар, егьырахь даҳан. Егьырахь даҳан. Уи нас афондқәа рҿы ус хәыҷык улеишәарцәгьоит, избанзар, ус уҟамлар. Бара бзгьы ус рҳәоит, Маиа, арахь ауаҩы дунбыхәаԥшуа, бхааӡа быҟоуп, аха ҳара ҳзыцәшәо Маиа лоуп рҳәеит. Афондқәа роума ус иаазҵо? Хәыҷык иамцхә ацырҵоит. Афондқәа ус уҟарҵоит, уажәы ирҭаху зегьы шаны ируҭо уалагар, амузеи, лара абри Нателла Реваз-иԥҳа аусура даналагаз, амузеи анаадыртыз, еизыргеит 5-6 нызқь раҟара ацыра, нас, амузеи зырцәажәо експонатқәа рами, нас, зегьы афондқәа рҿы, уи зегьы аекспозициаҿы иауҟаху, убырҭ зегьы илырхӡыӡаан, ишахәҭоу иҭаҳәҳәаны, иҵәахны, классификациала ихшаны, лара абыржәы, амузеи аусзуҩцәа, нас, аибашьра ашьҭахь алшара абаҟоу, џьара рышьҭра, раашьҭра. Лара илылшон абарҭ Аԥсны иҟоу амузеиқәа зегьы русзуҩцәа зегьы еизганы акурсқәа амҩаԥгара. Ҭынч, лылақәа хҩаны илылшон, убриаҟара адырра лыман. Абас иҟаз аԥҳәыс лара лхаҭа, лхазыҳәан, ус еилыскааит ишыбҳәаз ала, нана, лхазыҳәан акгьы дазхәыцӡомызт, акгьы деилаҳаӡомызт, усоума? Илҭахызеи лара? Нас, аҩныҵҟа угәаҿы цәаҳәак змам дыҟаӡам. Егьыс цәаныррак лыман егьин ҳәа, илыдубало, далацәажәо. Џьара дцар лҭахы, ҟамлои нас, џьара уныҟәар уҭаххо, џьара. Илҭахын, аха дызмышьҭуаз лан лакәын. Лан убриаҟара длыхӡыӡаауан. Лара аусурагьы Урыстәылаҟа знык-ҩынтә илыԥхьахьан, аха сызлацои, сан лхала дышԥансыжьуеи ҳәа, лан длыхӡыӡаауан, хҭыскгьы дыԥсуан. Басҳәоит зны. Иаҳҭахуп. Абри амшын уаҩ, ну, мшын уаҩ. Амшын уаҩ, моряк, да, капитанк зны дааит, аха, ну, ажәала исзеиҭаҳәом, убас дыԥшӡан, убри ауаҩы иаура, иҭбаара, китель шкәакәак ишәын, ну, иҽыҟаҵаӡаны дааит, я говорю, к нам пришёл кто-то, аӡә дааит сҳәеит, уи имҩаԥгара сыԥшьыргьы сзымҩаԥгаӡом, Нателла ба боуп сҳәан. Егьи лара лзы даазаап. Лара лзы даазаап, лыӡбахә иаҳан, егьин, в общем, изхысҳәаауа, дааит. Ну, исзеиҭаҳәом ажәала, убас дыԥшӡан убри. Ашьҭахь данца ашьҭахь, егьи, да оставь, ради бога, лҳәеит. Куда я поеду? Он меня приглашает поехать с ним в Калининград, говорит, приглашает. Да, я Калининград, говорит, приглашает, говорит, выходи за меня замуж, официально тебе предлагаю руку и сердце, вы мне очень нравитесь, прошу вас. А как я? Ты что, с ума сошла? Я говорю, такой красавец. Убарҭқәа зегьы. Нас лҳәеит, бсироуп бара, Зуля, лҳәеит. Мама дабазго, лҳәеит. Мама лаҳәшьцәа ҭаҳцәа змамгьы ыҟоуп, лҳәеит. Ана срыцхраауеит, ара срыцхраароуп, са соуп изқәгәыӷуа, лҳәеит. Убырҭқәа зегьы лкажьны, сызцом сара, лҳәан, ни за что. Аха рыцҳа дааит усҟан, бара ишыбҳәо ала, дышкәакәаӡа. Ааи, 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 цәгьала дыԥшӡан, уашәа дыԥшӡан. Ааи, нас аԥсҭазаара. Лыԥсҭазаарагьы даҽакала иҟалозар акәхарын, изхысҳәаауа, ацәаныррақәагьы лыман, уаҩык дшишаз, ԥҳәыск, ӡӷабк дшишаз еиԥш дишеит, ҳәарада. Аха ихадаз алылхуан, аҟазшьа лыман, аҟазшьа. Нас ԥсуаҵас дааӡан, зегь дароуп, ланшьцәа роуп, еиҳарак дзааӡаз азыҳәан, Габниа, Аӡҩыбжьа. Аӡҩыбжьа. Ланшьа заҵәык даҟан убри, ԥшьҩык аиҳәшьцәа, сымҩашьозар, ԥшьҩык аиҳәшьцәа змаз иакәын иара, аха зегь дыруп ари, ирак Нателла дреиҳабын азыҳәан, убарҭ рҵароума, рурокқәа ҟаҵароума, реилаҳәароума, рымаҭәа рыӡәӡәароума, еиҿкааума, еилырԥшӡон зегь рыла. Убарҭ зегьы рыҵалҵон, лхы азыҳәан акагьы аанмыжьӡакәа еилыскааит. Лара абри адырра амузеи, адырра аҭахыми, нас, амузеи иарбан зҵааразаргьы ишиашоу инарҵауланы, уи журналистума, корреспондентума, уи даҭааҩума, дасу ишиқәнаго иԥыларами. Лара убриаҟара ирҵаулан адыррақәа лыман, илылшон аекскурсиақәа анымҩаԥылгоз азыӡырҩра уи инасыԥын. Англыз бызшәала имҩаԥылгон, урысшәала имҩаԥылгон, ахы иақәиҭны. Аԥсышәала, нас, уи лара лхатәы бызшәа акәын, хымԥада. Даара интерес лыман, абас лааигәара уҟан, уныҩныс-ааҩнысыр, иуаҳауаз, илҿуҵаауаз даара ирацәан. Емма, ибхаҵкы, нас, ҳара аԥсуаа убас ҳаҟоуп, ҳара ҳҵарауаа даараӡа аџьабаа рбоит есымшагьы, капеик ауп ироуа, капеик адагьы, аамҭақәа зеиԥшроу еиԥш, аӡәы данырхыкәласуазаан, аӡәы данрышьҭазаҩызаан, убарҭқәа ҳара зегьы рықәнага ҳахьӡаӡом, ирыхәҭоу ажәа ҳазҳәаӡом, лара. Иҳагуп. Уи ҳагуп, уи ларгьы илыгит, уи ҳаргьы иҳагхаз рацәоуп, уажәшьҭа иҟаҳҵо харҭәаара уи гьама амоума сыздырам, аха нас уи лҿырԥшала егьырҭ ааӡара здыруада, урҭ иҟарымҵар ҳара иҳагхаз ахақәа. Акино ҭырхуан абра. Изакә кино иҭырхуаз закәу сыздыруам, аха амузеи аҿы снеит сышнеилац еиԥш, лгәалаҟазаара зынӡа исгәамԥхаӡеит. Иҟалеи, ибыхьи, Нателла? Абри Дырмит дзықәтәоз акресло-качалка арежиссиор иҭаххеит ахархәара. Ааи, иусҭоит ҳәа лҳәеит, иԥҳа лҳәеит. Бара иԥҳа бара боума, иԥҳа илуҳәазар, ба бгәы зԥыбжәои, сҳәан. Бара ари зегь шаны ирылаҳҵар ирзынхои ҳаԥхьаҟа ҳхәыҷқәа, лҳәеит. Иашоуп. Аплед ақәыршәны инагыламзи, уахькьысыр ҳәа дшәон. Лара абнахь ирылҭоит ҳәа. Ус иҟамызҭгьы, уажәы ахәыҷқәа анаҳҭаауа, нас уи шаҟа шықәса ҵиуеи нахысгьы, ус иҟамызҭгьы, иахьа идҳарбоз, уи иҳарҳәо жәдыруама, ахәыҷқәа ҳанаҭаалак, абри еиҳарак аинтерес изку хәба, фба, быжьба рҿы итәоу ахәыҷқәа роуп, аекскурсиақәа ианырбалак, егьи ианраҳалак, ҳшәыҳәоит, ҳшәыҳәоит, абри ажәытәра иҟоу еиқәшәырха, абарҭ ажәытә шәҟәқәа иаҳа еиқәшәырха ҳәа ахәыҷқәа ҳарҳәоит. Уи зегьы дырхылаԥшуан, имҩаԥыргон аекскурсиақәагьы, аха ани абиблиотека ианыҩналалак, ахәыҷқәагьы акы иакьысыр ҳәа дшәаны, ани ауаџьаҟ аԥхьа игылоу астол егьи иқәу, лыԥсы ҭыӷьа уа дыҩнанаҵы, иара акәын дзызхәыцуаз. Даблит, лчымазарагьы уантәи акәхап, абри зегьы реиҷаҳара, ажәытәра, ахылаԥшра, азхәыцра, аиҷаҳара еиҳаракгьы даараӡа иуадаҩуп. Уи зегьы даблызаргьы. Иара уажәгьы, исаҭамыз, иара уажәгьы Наала хәыҷқәа есымша ирҳәоит, иалҵуазшәа ҳбоит ҳара. Амузеи закәу хәыҷык раҳҳәоит, ишалакьыстәым раҳҳәоит, ишықәтәатәым раҳҳәоит, иаазаҭәоумшьаша, еиҳа еилыркаауеит ахәыҷқәа, ҳадуцәа раҵкыс инеины, абни адиванқәа ирықәтәар рҭахуп, абна иара дызхатәаз астол аҿы ихатәаны рпатреҭқәа ҭырхыр рҭахуп, егьи убасқәа ҟалалоит, егьиуеит, аха ахылаԥшра лара иҳалҳәақәоз, лара лылоуп излаҳдыруа, убарҭ иныҟәаҳгар ҳҭахуп, иахьа уажәраанӡагьы хар ҳамаӡамкәа иныҟәаҳгоит, сгәы иаанагоит, ари нахысгьы иԥшӡазаауеит ҳмузеи. Гиви Ҳашба иоуп изҳәаз, Гиви Агрбеи Тарас Гыцбеи ианеиҿыркаауаз, ларгьы дрыцхраауан ҳәа. Лара усҟан ахәыҷбаҳчаҿы аус луан, абри Гиви Камыгә-иԥҳа лыӡбахә сыздырам ишиаҳаз, далкаан убри дыԥшааны диманы амузеи ахь дааит. Нас лара абри амузеи аҿы афондқәа рҿы ихадоу ашәҟәы дуӡӡак ыҟоуп, книга поступления ҳәа ижәдыруеит, ааи. Убри актәи номер инаркны зегьы иахьанӡа, ну, иахьа нас шықәсқәак шьҭа лара дҳавагылам акәымзар, зегьы лнапала иҭаҩуа актқәа, книга поступления, урҭ еихшаны, урҭ реликвиақәа, урҭ основной книжный фонд ахь ишьҭоу ааихшаны, ишақәнаго амузеи, ишақәнаго музеик, культурала еиҿкаау музеик ишақәнаго еиԥш, убас даҿын. Дара Витаики Галина Павловнагьы роуп ари аусура, атәы акомбинат ыҟоуп. Изхысҳәаауа, иааиуазаалакгьы абас анралҳәоз, зегь дара роуп, ари еиԥш Питер, Ленинград ада џьаргьы иҟаӡам, амузеиқәа рҿы иҟаӡам убри аусура амҩаԥгара, афонд аусура. Анекдотгьы сгәалашәоит. Анекдот. Узырччаша. Уи аибашьра ашьҭахь акәын, школ хәыҷқәак аан, лара дрыцын, нас уи данрыцыҩназ алафгьы ралҳәон, адыррагьы рылҭон, ирзеиҭалҳәон, зегь ҟалҵон, абас еиманы залцыԥхьаӡа иныҩныс-ааҩнысуа ахԥатәи азал аҿы ианнеи, аԥхьатәи ашәҟәы хәыҷы ԥсышәала ицәажәараз днадгылеит. Ну, рзеиҭаҳәара далагеит, абри шаҟа иуадаҩыз, 20-тәи шәышықәса алагамҭазы ихатә харџьала ишҭижьыз, ихатә харџьала дышцаз, дшааз, убриаҟара ргәы лырԥшааит. Ус дразҵааит, шәгәаныла дызлацеи убысҟан, убрахь цашьас иҟазеи анылҳәа, хәыҷык ҷкәына хәыҷык даалҵын, атанк дақәтәан дцазар акәхап. Аибашьра ашьҭахь амзи, атанк дақәтәан дцазар акәхап. Еилыскааит, даара ирымҳәо иобраз ҳәа лхаҿсахьа даара иԥшӡоуп, лара зегь рыла лусоума, лажәоума, лыԥшроума, даараӡа. Зегьы иҳадлымҵыз акгьы ыҟаӡам, лыԥхарра, амамзаара шыҟазгьы зегьы дҳацхраауан, ҳхәыҷқәа дрыцхраауан. Ана гуманитаркак ҳхәыҷқәа усҟан ашкол ахь ицар акәын, ашәҵатәы ыҟамызт, улафахәы ыҟамызт, даара иуадаҩымзи иҭагылазаашьа, убырҭ аӡәгьы хылаԥшрада аӡәгьы дынлыжьӡомызт. Адунеи азна сҳәар сҭахуп. Иахьа уажә ҳазлагылоу ҳанымхәыцуа аӡым, хәыҷык ани уқәра еиҳахацыԥхьаӡа уи уазхәыцуан. Ҳаԥсадгьыл ныҟәызгаша, ҳаԥсҭазаара, рыԥсҭазаара ныҟәызгаша, зегь ҟазҵаша, ҳхьыбҿар иахьа, вот, хәыҷык ирцәыуадаҩуп. Аха агәыӷра ҳамоуп адунеигьы ианааиуа, абри абни ҳмузеи, ҳара ҳаԥсҭазаара убра ҳаныҟоу, убра зегь маншәалахошәа убас ҳгәы иабоит, аха анҭыҵ хәыҷык ҳгәы ихьнашьоит. Џьоукы гәырӷьо амч шәиҭоит, Дырмит. Аиеи, имч даара, идоуҳа даараӡа идууп, насгьы ауаа, убра иҟоу ауаа, ус аламалагьы уа инанагаӡом. Иаҳҳәап, иаҳҳәап. Аламала инанагаӡом, абра, убригьы акы иазҳәазар акәхап, гәыла-ԥсыла иазааигәоу. Уи амузеи усуҩны аӡәгьы дымиӡеит ус. Ҳазынгьы арҵаҩратә институт иалгақәоз ҳауп, арҵаҩцәоуп занааҭла, аха абни агәабзиара акраи ҳаиҳабгьы илоуп Зоран усҟантәи аамҭазы, Еҭери Константин-иԥҳа, ҳанылымшьҭуаз ыҟаӡам. Аӡәаӡәала ианыршьҭуаз, амузеи дуқәа рҟынтә лара ҩыџьа цароуп са амузеи аҟынтә лҳәон, убри аалырымҭакәа дацрыҵран дыҟаӡамызт. Урыстәыла ахы-аҵыхә иҳамбаз аԥшӡарақәа дунеихаангьы, сыздыруам, иаҳбараны ҳаҟазаргьы акәхарын, аха иҳамбаргьы ҟамлози. Даара акраҵанакуеит, иреиӷьу амузеиқәа рышҟа ҳалышьҭуан, еиҳараӡак Ленинградгьы, Москвагьы. Ҳаицны ҳцалон. Иаҳа ҩыџьа рымацара, излабылшои ҳәа ҳанлазҵаауаз, умацара иҟоуҵои уалҳәеит, ак зуҳар уҭахызар, егьырҭ атәым жәлақәа ирауҳәома, урҭ дуцзароуп лҳәон. Еилыскааит, нана. Сара исҳәарц исҭаху, Наҭела лтәы шәгәаларшәан иахьа шәахьалацәажәоз, ахӡыргара лҭахӡамызт, илҭахӡаҵәҟьамызт. Ҭабуп идуӡӡаны, Инна. Сгәы рԥшаан, уажәы исзымдыруа цәырго ҳәа акәӡам, лара лыхьӡала иахьатәи амш имҩаԥыжәгаз ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, насгьы лыԥсаҭа бзиахааит, лыԥсаҭа иабоит уахь, лҩызцәа ҭабуп идуӡӡаны, анаҩсантәи нас ҳақәрақәа аангылаӡом, аусуцәа ҿыццәа аауеит, аҿарацәа аауеит, абри Наҭела дзакәыз, ара зегь дара роуп, ҳаиҵанарххоит, уиаҟара узыҳәаӡом. Шәара шәанеилатәоу Наҭела лыӡбахә шәалацәажәо, убырҭ ирдырратәы ҟалааит ҳәагьы сҭахӡам сара. Ҭабуп даараӡа, ари ажәабжь цәырызгаз зегь раԥхьа иргыланы амузеи иаароуп, Маиа. Исҭахуи, ҳа ҳзы дыԥсӡам, уи дҳацуп есымшагьы. Акызаҵәык ларгьы илҭахыз, ҳаргьы иаҳҭахыз, иҟалаап убас Аԥсны, лара бзиа ишылбоз иҟаларц шылҭахыз. Иҿиаап убас аҿар рхатәы бызшәала ахра руа. Убриоуп зегьы иаҳҭаху, убриоуп ҳусурагь зызку. Лара милаҭла ауаԥсқәа дреиуан, Осетиа, Осетиа. Аха лара нас зегь раԥхьа иргылан, аԥсуак иаҳасаб ала, ахақәиҭроума, акультуроума, аҩызцәа роума, ақәлацәа роума, лыкәша-мыкәша. Гәыла-ԥсыла уи даԥсуан. Гәыла-ԥсыла даԥсуан, убри адагьы иаалылшоз зегьы-зегьы убри иадылҵеит. Убри лара аусзуҩ бзиа, ақәла бзиа, аԥҳәыс ԥшӡа Наҭела Џьичаева есымшагьы даҳгәалашәозаргьы иԥхашьараӡам, избан акәзар, нас лара лҩызцәа зегьы Анцәа илиҭеит, зегьы анасыԥ ацимҵеит, аха убри лара лзыҳәан инасыԥын, иҭабуп иахьа шәахьааиз, дахьышәгәалашәо, лыӡбахә ахьцәырыжәго, иахьа 80 шықәса лхыҵуазаарын иаҳҳәахьеит, аха инылҵызгьы абри, ирымҳәои, ахҭыс ду еиԥш иҟалеит, амузеи азыҳәан, Гәлиа имузеи азыҳәан, Аԥсны ахьчаҩцәа рзыҳәан, ахьыԥшымра азыҳәан иқәԥоз зегьы рзыҳәан, иҭабуп даараӡа шәара абас гәыблыла, ҭаацәашәала, ауацәа реиԥш. Иҭабуп, Инна, ари алшара ахьҳабҭаз, ҽазнык дырбара, дырҳара, Наҭела лыӡбахә, уи ҳа ҳзы насыԥуп. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп даараӡа, иҭабуп даараӡа.